¿Cómo beber sin hacer ruido? Extranjera versus indio. Aprender. Nosotros en Agra, y me parece que te gusta este homestay, y tienes que venir acá porque homestay es muy cerca de Taj Mahal. Tú puedes caminar más o menos 1 kilómetro y es cerca de East Gate de Taj Mahal, entonces es mejor. Y buen precio, tienes que reservar antes, porque cuando tú reservas antes tienes booking, porque es homestay siempre ocupado. Ok amigos, me parece que el video te ayudará cuando tú vas a hacer un plan para viajar en India, y puedes dar me gusta en este video, compartir mi video con todos tus amigos quien quieren viajar a India. Y si eres nuevo en mi canal, entonces tienes que suscribirse a mi canal para recibir notificaciones de mis nuevos videos. ¿Ok? Allá hay baño también. El chico también trabaja aquí. Hi. Aquí desayunar. ¿Eso primero? Sí, tenedor. Se pincha y se corta. Aquí me voy a compartir Mariela Instagram, tú puedes seguir ella. Ella enseñarme muchísimas cosas. Estaba viajando con ella, yo aprendí muchas cosas. Ella desde Contá lo que Argentina. estás aprendiendo. Ella es muy buena persona. Muchas gracias Mariela, te extraño mucho. Con mano, pero ahora me voy a enseñar cómo comer mano. Con cubiertos. Sí, ¿cómo se llama? Cubiertos. Cubiertos. Pero ¿cómo se llaman? Cada uno. Tenedor y cuchillo. Cuchillo. A ver, ese llama para acá. Thank you. Ok, Se tiene pincha. cuchillo. Sí, se pincha con el tenedor. Se corta. Thank you. Se pincha. Well, I go do that way. Probably the already open. So, can I? Bien. Muy bien. Bicycle, please. ¿Cómo beber sin hacer ruido? Extranjera versus indio. Aprender. Por favor, Mariela, enseñarle. Sin ruido. Ok. ¿Es mejor? No, es slow motion. Slow motion. Perfecto. Ahora te voy a mostrar nuestra habitación. Esta habitación está un poco desorganizada porque te estoy mostrando esta habitación después de entrar. Por eso.
pero es grande, hay ventana también y es muy limpio también. Somos 3 personas en una habitación y está súper limpio y agradable. En el baño también tenemos agua caliente, entonces no hay problema. Hay toalla también, shampoo, todo bien. Nosotros podemos ser amigos también, entonces por favor seguidme en mi Instagram y en mi Facebook página también. Y tienes algunas dudas, tú puedes preguntarme, enviarme mensaje privado también. Ok amigos, ahora me voy a ir con mucha maleta. Gracias. इस लाल बटन को दबाकर आप मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए इस बेल बटन को दबाना मत भूलिए।